Asam along ritin along ingdeng troxikebra pho kechok VDP Foundation Day ketalon pona sonsi pinilakha ingkora tro Dwarbagri MAC constituency ke parlo dolamara diring lapen kakochan alongri aparman dolamara cultural asai hemalong mai paman ponlo Lasonsi VDP amai phu khorsing lek theke charia mayalong chunbang sivoram terang pena jok mai ke phalam the lapen aluhi ke pachini aluhi ke dengapor en ponlo bangso mayalong jesemet pet VDP atum kosonsi ke claim ke dam pon nang jima pen ke chenglok alang lituma cheklo bainong ke long lerek aputhak khai huita mayalong chethan chimum padupon lapen rong rup angbong ke ton ke lang ke pangching pon kai kita chirok tok pen ke do thek ji aphan mayalong RD do jot pen chethan chimum pon Nili tumbang ke All Assam VDP Foundation Day conference bangke Guwahati pini ke amin gaon long si pado anke nili tum karbiang long pen bang ta tadik ner kep ata par lap lo ma nili tumbang fan bangke CEO video introduction ang pilo ang tum nang le dunun lo ang tum bangke dulomra lo a VDP an bangke chi organize ra hadak nang tu small party enjoy pen ang tum hadak le dono pen VDP ang bong ang tum discuss ason son ki claim ki dami fan ang tum hadak rong gamra tum hanta hangra nang tum hadak chingwai linsar no kusi nili tum fan introduction ang piteng si pini tum gabura tum hani tum hang tong eman VDP ang bong si tum chi hang cha tum VDP dak diling dolamara penarji son rong par karbing long lai